Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus sawv daws yom. Ntawm no kuv yuav los sau, kuv yuav los tham txog ib zaj neej neeg ntawm niam nkauj ntsug lub neej no yom. Txawm tias kuv hais tus li cas los peb lam mloog li ntawd, koom kev lom zem lug hnub lug hmo xwb yom. Nyob zoo na. Kuv mus yuav tau kuv tus txiv tau li 10 lub xyoos. Kuv tus txiv mus nrog lawv ua luam los tau nyiaj kawg li, ua rau kuv, ua rau nkawd lub neej muaj muaj, tiam sis tsis paub yog vim li cas tus txiv rov qab mus ua luam lawm. Ces mus ntev ntev yeej tsis pom los li lawm na. Ces ua rau tus niam txhawj txhawj tas zog, pheej los ua npau suav rau tus niam tas zog tias nws los lawm xwb no ces nyob nyob twb tau li 20 hnub lawm ces mam li muaj ib co neeg tuaj tham hais tias lawv pom ib tug neeg tuaj rau saum ib tsob ntoo na, ces lawv thiaj li mus. Tuaj hais tias lawv pom ib tug txiv neej twb tau tas sim neej thiab twb lwj saum tsob ntoo tas lawm. Lawv thiaj mus saib no ua cas yog nws tus txiv na. Ces lawv muab khi rau saum ntoo, lawv muab pas nkaug thiaj ua rau ntawm nws ob ceg rau pem lwj tas ces nws thiaj tau tas sim neej lawm. Ces tus niam thiaj li nyob nyob tau li ob peb xyoos ces tus niam thiaj li coj ob tug me tub mus yuav txiv tshiab lawm. Ces mus nrog txiv tshiab nyob ces txiv tshiab tsis nyiam li ces thiaj li muab tus tub hlob coj los mus pauv tau ib lub lauj kaub tu tes rau nkawd siv. Ces tus tub ntawd mus nrog mab nyob nyob ces nws quaj quaj nws nco nco heev li ces ua cas nws loj zog nws ho rov qab khiav los lawm. Nws ho rov qab khiav rov los nrog nws niam thiab nws txiv tshiab nkawd nyob dua. Ces tus niam ntawd twb xya tau ob tug ntxhais lawm, ces tus txiv quav quav yeeb tas zog li ces tus niam niaj hnub mus ua zog yeeb los rau haus xwb. Lawv cov niam tub niaj hnub mus ua zog mov noj, mus ua ib hnub tau nyiaj yuav ib qho mov los twb yuav yuav ib qho yeeb los rau tus txiv haus thiab. Tus niam tsis nrhiav ces tus txiv yuav ntaus kom tus niam tuag xwb, kom tus niam tuag xwb. Tus txiv pw pw qi muag nti tos tus niam mus nrhiav yeeb los rau haus nkaus xwb. Ces lawv lub neej ces txom txom nyem cuag tsi no, txom txom nyem li ces ob tug ntxhais ces tshaib tshaib plab niaj hnub niaj tag kis mus xyuas tsob uas txiv ncuav pias nyob pem kwj ha na, ces niaj tag kis mus noj tsob txiv yog xwb. Ces ua rau ob tug ntxhais yug yug tshee noj tshee na xwb, yeej tsis muaj ib qho zog li, tsis muaj ib qho mov noj hlo li no ces ua rau ob tug ntxhais ces loj tas ces ob tug ntxhais kuj muaj neej tas lawm tiam sis tu siab kawg tus niam tsev no zaj neej neeg tias niam nkauj ntsug lub neej tu siab thaum pib mus txog thaum xaus. Thaum xaus ces nws lub neej kuj txom nyem li no, ces nws lub neej kuj los nrog tus txiv quav yeeb qhov lam los nyob, ho ob tug ntxhais los kuj txom txom nyem los loj hlob kuj mus yuav txiv lawm. Ho ob tug tub ces loj ces tub sab ua lwj liam ces ib tug ces mus raug kev txhaum los ho ib tug ces mus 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 ces tsis pom los lawm xwb. Ces lub neej txom nyem, niam nkauj ntsug lub neej txom nyem muaj txij muaj nkawm, tus txiv tuag tso tseg mus ua neej ua dog ua dig, lub neej los xaus li no xwb. Nyob zoo.